Bienvenue à Pilanesberg, joyau sauvage niché au cœur de l'Afrique du Sud. Dans l'aube dorée, la savane s'éveille lentement. Et déjà, les premières silhouettes majestueuses se dessinent. Là, surgissant des hautes herbes, une famille d'éléphants avance avec sérénité. Chaque pas soulève la poussière rouge du chemin comme un écho ancien du continent. Les petits restent proches de leur mère, protégés par cette imposante armure vivante. Et soudain, l'apparition d'un rhinocéros, puissant, massif. Comme sculpté dans la pierre. Sa corne, symbole fragile d'une espèce menacée, mais encore bien présente ici, dans cet écrin préservé, lui a été coupée. Un geste humain, non pas pour lui nuire, mais pour le sauver des braconniers. Ironie tragique, pour le protéger, on doit le priver de ce qui faisait sa fierté. Un peu plus loin, gnous et impala partagent l'herbe rase. Les gnous, trapus et sombres, avancent en petits groupes soudés. Toujours à l'écoute du moindre bruit. À leur côté, les impalas, vifs, nerveux, prêts à bondir à la moindre alerte. Entre les deux espèces, une forme d'accord tacite. Le gnou protège par sa masse, l'impala par sa vigilance. Deux instincts, deux rythmes. Un même besoin, survivre. Sous la surface, le crocodile reste immobile. Presque invisible, mais toujours là. Il ne bouge pas, il attend. Chaque muscle tendu, chaque seconde calculée. Il n'a pas besoin de courir pour être dangereux. Une girafe s'avance lentement, élancée comme un arbre vivant. À ses pieds, un gnou se repose paisiblement. Deux mondes, deux tailles, une même tranquillité. Puis soudain, un zèbre entre dans le cadre. Aucun ne fuit, aucun ne domine. Chacun connaît sa place, chacun veille à sa manière. Ils partagent l'espace sans rivalité, unis par l'instinct. Ici, la cohabitation n'est pas un choix, c'est une nécessité. À genoux dans la poussière, un phacochère fouille la terre. Comique, mais déterminé. Il ne craint ni le regard, ni le ridicule.
Les girafes avancent en silence, en file souple, comme portées par le vent. La plus grande ouvre la marche. Sans doute la mère. Les plus jeunes la suivent, maladroits mais déjà élégants. Leur long cou ondule doucement, comme des tiges dans la brise. Pas de précipitation, juste un rythme lent, régulier. À chaque arrêt, elle lève la tête, scrute l'horizon. Un déplacement paisible, presque cérémonial. Ensemble, elles forment une famille soudée. Fragile, mais parfaitement adaptée à cette savane ouverte. Au bord de l'Éo, les hippopotames se reposent, massifs et immobiles. Leur corps semble sculpté dans la boue. Puis, tout doucement, un petit émerge derrière sa mère. Timide, curieux, il reste collé à elle, cherchant sa protection. Une scène de calme, presque tendre. Dans un monde où tout peut changer en un instant. Les zèbres broutent en silence, alignés comme une fresque vivante. Leurs robes rayées ondulent sous le vent, entre ombre et lumière. Rayés comme l'aube et le crépuscule. Ils ne se fondent pas dans le décor. Ils sont le décor. Les impalas forment un dernier tableau. Fin, élégant, toujours en alerte. Le moindre bruit fait frémir leurs oreilles. Ils incarnent l'équilibre fragile de la savane. Vivre en liberté. Mais toujours sous la menace. Car le danger rôde, même s'il ne se montre pas. Le lion, roi absent de ce film, est pourtant bien là, quelque part, tapi dans l'ombre. Comme lui, l'éléphant, le rhinocéros, le léopard et le buffle forment les Big Five. 5 icônes, 5 survivants. Mais leur monde vacille. Le braconnage, la pression humaine, le dérèglement du climat. Ici, tout est beauté, mais rien n'est acquis. Et pendant que les impalas broutent, la savane continue de respirer. Entre puissance et précarité.